الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أمها لو بيتي بيفلون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى رحمة آيكيغا لبت أمها بيفلنا مخاطب الله تعالى قد دينكم بس مري بيان كل مرتقى مكان فهيغن دياتي الله سبحانه وتعالى حمد كرن الله سبحانه وتعالى من إمنا كيبس إله تعالى قد دينوغا ثابت بكم غلباش آمين أرمن ترين خاصكو ميكويرو تريغا يا دمبس باي خاصة عندكو حالة الدماغ ورا عندكو أرتن يبيغن أقولون بايفار أقومن نيجين دا أدمي كويدوغا تيماننغا ويفار إككم بانغروتو ما غوليجن تيماننكم مايوس وجه بدان كم ميهك دنياغا وربو ورك كوريالا ورجين فاسا جماعة كوجين كوري ويفاري إم هاركون دهاركون بانغروتو ديام وربو ميها دروانه شكو إكمنو هم يقولون أقومن بايفار إبه أدنعي خاصكو سونامي فدا بورتي كارساتا هوغا كانكن دماغن دياما مثالك سوناميغا تيمن گدرو گيللي ديما گوليگن මුඩ දිරියුළුම් බංගුරුට්ටුවේ මුඩ දිරියුළුම් මත මම ෆූහි වෙජ්ජේ බයි ෆර්වාගුතෙම් යාගො මෙන්න ඉතින් බයි මිහුන්න හැම යොගත හවීරු නිකුමගෙන් ගෙද්දිය හවීරු නිකුමගෙන් ඔෆී හද්දිය මීහකු ගේ නැස්ගෙන් එගේගේ මීහුන් ඒ කම්විගෝ බෙලියරුගා ඔෆීහුගා අමිල්ලිය මාරුවෙෆා හුරි එතාගා නෝටෙන් බෝවේ ලියෆා උමුගා තිම්මන්න කුරි හුරිහා කමෙග්ගා තිම්මන්න ෆෙයිල් වෙජ්ජේ එහෙම් වීම මායුස් කමා එකු තිම්මන්න දුනියා යදා කියාමේ දියෙయ్య මිහම හිඟා කංකන් දුනියා සුවාලකි අලොමෙන්ගේ විෂ්ණු අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අගමන දෙවි මි මත්වේරි විෂ්ණු මා එකීගා උලේ ඉරුගා මිහා හිසාබ අගමෙන් දණි කීවෙගෙන් බායි ඉන්සානු මිහා හිසාබ දණි කීවෙගෙන් බායි ශක්කන්නේ ඒක ජවාබ් වර සාෆු ඉස්ලාම් දීනුගා වර සාෆු අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඉස්ලාම් දීනුගා වනි ෆුරිහම නමූනා ඉන්සානෙක්ගේ විෂ්ණු මා ෆිකරු හුන්නානගේ බයන් කොද්දෙව්වා නමූනා මුජ්තමයි ඔන්නානගේ බයන් කොද්දෙව්වා නමූනා මුජ්තමයිගා කංකං හිඟානගේ බයන් කොද්දෙව්වා එයි එබ්බේක අනබ්බේක මුආමලා කුරිකමුගා වියස් අදි ආම අඛලාවකමුගා වියස් අදි එයි ව්‍යාපාරේ කුරිකමුගා වියස් අදි එයි එග්‍රීමන්ට් හරිකමුගා වියස් අදි එයි ආයිලි ගුළුන්කමුගා වියස් අදි එයි එක් ගවමු අනෙක් ගවමා ඔන්නම්වා ගුළුන්කමුගා වියස් එකංකං ඔන්නාන ගොතුගේ වර නමූනා මිසාල්තක ඉස්ලාම් දීනුගා බයන් කොද්දෙව්වා ෆාවේ එගොතුම් ඉස්ලාම් දීනුගා අගොමෙන්න බයන් කොද්දෙවි එම්මෙ මුහිම්මු එක්කමකි ඉන්සානෙක්ගේ විෂ්ණුන් අබදුවස් හුන්නන් ජෙහෙන කොම්මෙ හාලින් අයස් එමිහෙගේ විෂ්ණුන් හුන්නන් ජෙහෙන ගොයි එමිහා එයි උෆාවරි කමාකිගා උලේ මිහෙක්කමුගා වියස් අදි බයෙන් හාල්තහුගා ඒනිය බොඩකමෙ දිමාවේ හිතාමේ දිමාවා හාලෙක්කමුගා වියස් එමිහෙගේ විෂ්ණුමා ෆිකුරු හුන්නන් ජෙහෙන ගොයි ඉස්ලාම් දීන් බයන් කොද්දෙවි එගොතන් එමිහෙගේ විෂ්ණුමා ෆිකුරු hunna kamuga wa nama duwahaku wes evves halte duniya nana maayuswan jehene nana islam deen bawa levvi komme zamanaka wes komme makanaka wes komme haltaka wes riya kuravigen dera mihe monu mihe ma mihe khadime anghem be phule firhem be phule eko nei islam deen ai komme fada mihe ka wes edim na ulave gotha මිහකු ජලෙග්ගා බන්දුක ෆොතස් ඉස්ලාම් දින එනේ උලවේන හිම ඉස්ලාම් දීන් එ බයන් කොත් දෙවි ගොතුගේ මතීගා එමිහෙගේ විෂ්ණුමා ෆිකුරු බට්ටන්කෝ බිනා කොෆිකම්ගා වානම දුනියේගේ එව්වස් හාල්තෙන් නාන්නානේ එමිහෙකු මායුස් වාන් ජෙල් තිබන්න ෆෙයිල් වෙජ්ජේ තිබන්න මරුවගෙන් දාම්වියේ බුණන්ජ හාස් නාන්නාන ඉස්ලාම් දිනුගා ඔයින් හාල්තෙන් නුන් එයිකි තිබන්න ෆෙයිල් වෙජ්ජේ තිබන්න මායුස් වෙජ්ජේක එහෙන කමකෝ කොම්මේ හාල්තෙන් අයස් ඉස්ලාම් දීන් බුණානි හිව්වර කුරාෂේ කුරියක් දාෂේ
goy onnane Allah subhanahu goy dakkawane e islam din ehmegen nun to mi ummatuge man nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaki ekale faana ki ekale faanu islam dinan awma kuriga makka ge emme gadaru wer insana emmeha mistakun itubaru kura bimbaraki ekale faana lagawaki al amin amanat teriya ehnas Allah subhanahu wa ta'ala ge dinan awma yakiga kazzabe majnune demmes aniyako gonako jessun kuramun diyai bishna lavva jessun kuramun gos ekale faan nukura jessu men nei bishna ma hingawa algolmenge mihako rashegga gawmegga wara ihtirama ki ule mihako kulleka dimai kamaka guligen eniyan kuri ihtiram gelligen hingajje eya kiga muli gawmuge emme eya dekolu wejje ecci kiyani gona kurani aniya kurani eya kiga evvis tanen nei emiheku diyama emiheka furassara nukura miya hisabe diyama amu insane ge derawane waru isnalba derawane ehmege mi ummatu ge ma nabiyya wis derawi ekam bayan kurabba Allah ta'ala kiti qurbanu bayan kuramani walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin تبن إله سبحانه وتعالى ولقد نعلم أنك يضيق صدرك تبن إله تعالى درجة ومه كليج فانو درواكن إبا ميهم كيا إتشكم معنى كي مكة مشركون كافرون إكلي فانا دماء كيا هتور إتشسا كرا غونا غسبون إكلي فانو درواكن الله سبحانه بالله وديجم واكن بيان كرباني دين يفهوغا بيان كدبي فدا حالته كانت كرنجه نغوي بيان كدبي فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين تبا الله سبحانه وتعالى فهي تبا معنى فدا حالة آما إتامر حالة كمبروان جي حالة آما ما يسنوه ایک بدلوغا فسبح الله تسبيح كراشه ذكر كراشه فسبح بحمد ربك الله حمدك ذكر تسبيح كياشه وكن من الساجدين ادي يفهوغا سجد كرا ميهنا كيغا واشه مانك نماذ قائم كراشه نماذ كراشه الله سجد كرما كي نماذ كراشه واعبد ربك حتى ياتيك اليقين كتم ودغو حالت غيس كليغ فانا حساب مارو اسم الدان دين الله علكم كراشه اي حلوي اسلام دين حلوي افد حالتك إفس هاتك جميعك ما يسوى كنجهكم الله هم كرمبي الله ذكر كرمبي الله نماذ كرمبي الله ألكم كرمبي إيرون أميه هيتان هم جهن لبيجن دي إيه مجمع ممتك مع النبي صلى الله عليه وسلم كيفانو إفس كم بروج كم جاوانا أو هالنماذ كربا كم جاوي إيه بيما إسلام دينه جاوي كتنون تمن ما يسوى جيك إيه سببكي ممتك مع النبي صلى الله عليه وسلم إمثال ديك ekale fana hibbar libuni kiti qur'anuga Allah subhanahu wa ta'ala bayan ko devvi ekale fana kurige eta salihunne eta nabiyunne kanta kurevvi goy ebe kana dimai dutra taka undagu hayat tanga dihayatu kanta kurevvi goy ekale fanu kiti qur'anu nengevi egen hibbar hoddevi aw men abudus kiya wahakatake ibrahim ge fanu wahakiya Yusuf kan wahakiya Musa ge fanu wahakiya Nuh ge fanu wahakiya min komme wahakiya nazar ko hingai kam ga vias fenigen dani ebe kadum islam dinan Allah subhanahu wa ta'ala ge dinagen awma yakiga ebe kan dimawi undagu halay dima min baraki Allah ge nabiyya Ibrahim alayhi salam kale ge fanu islam dinagen awma yakiga Allah ge kanta gwalam fahima emme boda dekoluwi ekale faanu emme lobiya bappa fulu azaro hige bunani Ibrahim ge faane tikan huttalash tikan nuhutta hikam gawa nama timan namen kale ge faanu ogga uka ajam qur'aname inzar dini kaakumi bappa fulu ingeto
emme gahi emme lobi wa mihun edeni inzaru e ibrahim ge paane tikan nuhutta kamga waanama timannamen ogga okar jam kura hushime tikan huttalash eya kigas kale paane yagin kan oi allah yagin kan oi timanna tiban kale ge paanu mikurani allah ge wazifa eke ehen kan waanama allah enge gote hen kan ta kurani ehen kan waanama timanne kan nonnane gellime duniyege emmen dekolu yes ehen wima dimawa evves haategga timanna maayuswa kan nujehe ehne kamaku timanna daani allah subhanahu wa ta'ala enge gota kuriyashe hivvara ekiga inzar dini adi jessun kuram bes feshi ibarun nuwegen alifa nganan ellalma bes nimma ekam bes kuri durun alifa ngada vettemun annani kon ekale faanuge ariha wada gannawani emme maaji malaika beka jibril ge faanu wada gannawani e ibrahim ge faanu honkametto e beenum wani egadiga edani maruwa insanege haysiyatun ehne maru fenna fadan egadi isas kuravidan faharigga huunu wegemba bodu wegemba alifan anaka vette midani alifan anaka huunu mimwaraki matinda duuni tavves e huunu fihigen maruwen vette eha bes bodu alifan ganek kamunga mayam wegen ve eha akigas vettemun danikon galefan ariha e mai jibril alayhisalam wadagen edannawani e ibrahim ge faane konkametto e beenum wani ehenduga annawani kiketo annawani amma faminka fala fa amma faminallahi fa hasbunallahu wa ni'mal wakil khalege faano kiban nama timanna evves kam ben men nuye ehnek kamaku allah kiban nama timanne allah taala fudurde gembe timanna wakil kurani hama ekani allah taala mi ebe kalun hibbar hodi gotaki allah o yagin kan allah wakil kurun ege tereng ebe kalun hibbar hodi mi islam din gena vishnumaki wakil kuruma allah ima uma allah yagin kan beuma allah lobi uma kom mehale gas iman kan beuma islam dinu matur aqida mi islam din egena vishnumaki ei furihama insanege vishnuma fikru hunnan jehen gotaki ehem megen ekam bayan koddur mattaka makka ga ter ahar wanden allah ge nabiyya wagut heda kurevvi islam dinu magana hukumta bayan nukurawwa hamekane aqida ge iman kam ge wahakatan insanu ge vishnu gengon jetu wahakata bayan koddevvi ter ahar wanden ekale fa nabi kam ge deva ko bever giya duwas ai muhimmu kam boduwim e vishnu hegotu ga tarbiyatu wima den nanna duniyaka evves halaten ena kam boduwan jehe ena mayuswan jehe ehem megen dannawani islam du nete mayusume ei nengecce mayusun eiki nangalu wiyafarta banguru tengen diama derawane etan duwahe banden bina koffa hunna wiyafartaka etan duwahe banden bina koffa hunna gedoru imarat halaku wegen diama derawane insanu mi derawane masale nun eiki ehne kamaku den ehalatuga tibanna kanta qur'ani kihetto den vishnambi epahuga allah duwa koffa allah wakil koffa allah enge kota kuriyad dambi eru yaginum mes kamyab wane ballawa mi ummatga ma sahabim egteren ma bekre kam gawe mustab ibn umayr radiyallahu anhu ekalege faana ki islam kuriga makka ge musandi a ila ge zuwane riti hedum turkuruba zuwane abadwes wara richa hunna wara musandi dilul ulbe zuwane ekalege faanu allah subhanahu wa ta'ala rasula e bayan ko debbi diinu ge wahakatan adu wahafa ekalege faana imamam beenumbe gos imambi eya kiga ekan ekale fan mamme bappe enguma kiga khanta kure kihetto geyannu es weddi noyitaga ekale fanuge huri haicha atlebi adi kihetto lagen uri hedum mes atlebi hame kani unu oriya niwa kolla hotigana difa ber kolli mi makka ga musandi a ila egge musandi dilume ulubbi bekale henna allah imama guligen ekale faanu emme lobi wa mamme ya bappa kanta kuri gemmi suwalaki ihatuga mayus vito ekale faanu nuwe mayuse ehnekamaku allah taala rasula ga ariha wadagen nabi wadagen hibbar hoddebi
islam diinuga wahaka hibbar hoddevi kiiti qur'an wahata ko hibbar hoddevi alukama allah zikru kuruma allah dina gawalumuga agutan heda kurevvi eya kiga ekale faan wegen diyai islam diinuge emme furtama safir kamuga mane ki makka ma bimun diin uganna dinumattaka ehen taaga fonunu emme furtama mihaga wagab libuni ekalege faana mane ki ei ma sahabi be kala wegen diyai ma yusen nuwe ehnekam kuri hibbaroga sababu maccan aragen diyai eya kiga adikiyetto ekalege faana libigen diyai uhudu hangura maga didai behettumuge e matiwarikam hangura meegga commander en nota dide libeni ei waram matiwima e miheku gadar ufudunima ei ekale faana libeni dide ufudumuge e matiwarikam e magam libeni mane ki khas wegen wa sahabi eke hisabun ei kommegas udu hangura ma ekale faana shahid wegen diyai shahid wegen diyaruga diwa wegen annani ekale faana kafun kollane ekko niwawa waruge fotikolevves ekale faanuge ilhuga nete ehaves nikmati haluge die eha kigaves ekale faanaki ma sahabiye shahid gotuga wada gannevi duhagos maayusennume hegotuga allah rasulaga arihuga ulubba wada ganne ufawari kama ekiga en nunto kamiyabaki ei agom ibuna vishtumuga islami aqidaga matiga islami iman kam matiga agman harduna wima den agman libene matwere kam argumen evvis halin asgen nuwane allah taala ya ummid khanalan jehe nan ehni allah subhanahu wa taala kiit qur'anuge tin tanegga mi ibaratun wara sahak bayan kodde wahbe allah taala وهي كرب بانغني ولا تيأسوا من روح الله تباميهم الله رحمة خنار نلاش أديكي الله سبحانه وتعالى كوفا حق بدان كما إمي بدل بلوي ميها كي أي كفا فتهوغا هن ميها إنك مولي أمورغا كفا كوكو ميها مولين بس كرو تريغا أولي ميهن كي أي ميها الله تعالى كوفا emme boda haggum ekashigem ba fahareggum ekashigem ba mihunnaki eya ekigaves allah taala fada mihunnaves mukhadab korabba wahi korabbani kige ya ibadi qul ya ibadi khalifa bidal washe tiban allah ge arutakunnebe الله أرتكنا مخاطب كربا إله بيان قدبني قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله فافا كوك فافته متيغا إسراف كرميهن نبي ما نكي إنك أمورغا مربا فافته متيغا أولي إنك مولي أمورغا فافها تريغا أولي ميهنغا واهكا فافا كوك متيغا هرلا تبي ميهنغا واهكا فافا كرمغا إسراف كفا وميهن نبي تبن الله أرتكن نبي تبن الله رحمة ما يسنواش الله سبحانه وتعالى كي إمها كفا تفسوا إله وإمما الله الدعاء كراشه الله التوبة واشه الله يقين كما يكي دعاء كراشه إن الله سبحانه وتعالى فسوا الله تعالى رسوا موقع إمها لبانا مشكوا كمن نون إمها لغتي بيفرونه أبدو بس ماين الله مدو يقين كان غنن جهه أبدو بس ماين الله مدو هيو وشنون غنن جهه بيفار واغو تكي بركم الدماء ويما تمنى ميهاران رأوني مسميكم الدماء ويه كيافا ألو كانت كرونو أدا كرونو فرات ردوا واغو تك هتان اتشي بارا غوهي එහෙන් khaswata dulu kayse asje nuwane faharega hitan arafan hennames eya kiga ekam durwe gannan jehen ehni allah subhanahu wa ta'ala ya heyo hin abadwes onnan jehen allah subhanahu wa ta'ala ki evves mihaka aniya weri wane faraten nun evves mihaka derey liuban adene faraten nun eyki allah ta'ala ki henko emme oga wanta ilahu subhanahu wa ta'ala ki hen kam wana argumen duha kuwes oligem wes argumen nuwane allah medu nubako hikogene
ehne kamaku ay emme oga wanta ilahu emme rahman wanta rahim wanta ilahu ay ehen kam wima algormen jehe abadu es allah hamed ummidu ko yagin kam baban allah subhanahu wa ta'ala duha ko estimanne derenu dene duha ko ehem wegen amanna fennane kurige ummata hoga tereng khasa ko ibrahim alayhi salam kale faanuge ambi kamen kamuga wa hajar alayhi salam ekale faan e kamulege ya darikalun ismail alayhi salam guang wada gannawani mihar makkah eru hanwa saharaen ei wadagen ede mam bati bafa hajar ge faana ismail bati bafa ibrahim wada gannawani hanapas saharae fennevis kaanecce bonecce de mihaku wenne gahevvis nei hanapas saharae eya kiga hajar ge faanu goala bade ibrahim ge faana ibrahim ge faane timanwan duko fa wada gannawani toye sabaki kuda kujje anghem be kamale kade makani hanapas saharae ga kiha derwana to eya ke suwal kurabani ibrahim ge faane timam men baatibba wada gannawani heye ehenduga ekale paana ecce vidalen nuwi pudako huttilafa anekkaves kuriya wada gannavi anekka suwal kurabani ibrahim ge faana timan men baatibba fa dukollah wada gannawani toye anekka sudako embrilafa ecce vidalen nuwi pude wada gannavi eya kiga den hajaru alayhi salam dannawani kigeto dannawani kalege faanu tiya wada gannawani allah ta'ala ga amru floka toye allah ta'ala mikam amru kurawwi yamu yagine timanna men nadre dime nuwane timanna men dre dime nuwane wada gannawash ehem wima yagin kan onnam mejeheni yagin kan onnen jene anghem be kamale kur dari floka akiga hanafa sahara egga ebbes kaacce boetne haltu ga dukolla fadiyames allah ga amureka engunu hisabun yagin kan oy ayake timannen allah ta'ala evves dere mimra nukurawwane yagin kan onnam bi erun agomen nuje mayus wakat duniyege evves kamegge mayus wakat nuje ehni ei agomen dekki misal tahke kiitu qur'anuge kuri gomen tahge wahakaya adi mi ummatuge ma nabiyya sallallahu muni haya pla visnali kam gaves mulim bes ek hadi perde wahakat agomen fennan oti emme lobeti be fulunne agon men wakil kuran jehni man allah ta'ala kiit qur'anuga wahi qur'ani wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuh allah subhanahu wa ta'ala ya wakil qur'an mi hekan ekam fude ane ki muni duniya ekan ene fude hamekan allah wakil kurun ena libigannambi eni allah subhanahu wa ta'ala ene dimawa komme kameggas magu dakkawana ilahu ekam bayan kurabba kiit qur'anuga allah ekwani man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib allah subhanahu wa ta'ala taqwa beriwa miha dannashe emihe kattaka allah ta'ala komme kameggas magu dakkawane adi ena hiilu kura gota ene rizq debwane ehem bima allah wakil koffiya mekam fude mur duniyam ene ekam fude ehem bima kamaka mayuswa kan nuje ehem wegen wakil kurma kiga wa mu'minu miha ene ki ene komme halen allah shukru ko hamd kura haluga ene ga duniya hayat qur'an ehem wegen allah ga nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis rabani mu'mina kan ka hortiman ajab wame ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair mu'mina kan ka hortiman kale fanu ajab wame ehni enaga huriha kamevs evi heve mu'mina ga huriha kam kiyuse heve komme kamed dimay kam ga faharega timan men hiyedan ei bodwegen ba musibateke dimawi ene bodwege hitameke ennames allah rasul ya kabani mu'minu miha ya dimawa komme kam kiyus heke ene taka heveke ei ehni ene dia kom ehni in asabathu sarra shakara fakana khairan lahu wa in asabathu ad-darra sabara wa kana khairan lahu ene hevkame
dima wejji kamuga waanama ufale lebiji kamuga waanama ena Allah shukuru kureye ikamuga ene heweye ene yang hitamai undagu haaten as kamuga waanama ene kamag ketteriveye ekamuga as ene oti heve walaysa dhalika illa lil mu'min mikam wani hamayekani mu'minun nash Allah iman wa mihunnam sharaf libeni mane ki bodokame dimawima e ketterive Allah shukru kurumuga nuwata ketteri kama kiga ernege haya veti kurumuga e hivvaru ge fahara debeni Allah onna yagin kama Allah onna e yagi e tawakkal kurumuga sababun e iman kamuga sababun ehm bima e hadis kurabani walaysa dhalika illa lil mu'min mikan weye hamayekani mu'minun nafiwa emha lobeti befununne duniya ki imtihanuge goche Allah subhanahu wa ta'ala agumen mi dunebi haya devwa fa e dunebi haya imtihan kamuga levvi ehem megen Allah ta'ala kiti qur'an bayan kurabani alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah subhanahu wa ta'ala ki hayata mar levvi ilahu kan levvi ay liyabluwakum imtihan kuraw mattakhe ayyukum ahsanu amala egtereng heo amal kurani khakoto imtihan kuraw mattakhe Allah subhanahu wa ta'ala maruma dilun levvi mane ki duniya ge haya labwa fa evani imtihan kamuga imtihan annane egogota ehmi ma awmenna oti imtihanu ga ketteribun imtihanu ga sabitun Allah subhanahu wa ta'ala awmenna bayan kodde kan kamuga kuriyaddiun bay faru derawana e hakiga sibra kuran jeheni e faharega Allah ge asuwa sallallahu alaihi wada ganwani gaburustanegge kariya wada ganani kon angem be kamle innawani hitama kura mahane kariga fahatun gos hadis kurabani kamulege Allah birbati ketteri wash ehenduga angem miha ebuni miha balabesnula jawabdani mara runkuru gotaka tibaya kan nengena tibanne dimawi mi itamir halsay ki runkuru gotaka muhatab kurawich kommegas ehen e anghen kamala vidalo wima Allah rasula ette vidalo wadagen nabi enas fahatunga sahabi bekalung terem bekale dannawani e kamulege yae e kombe kan kamulege enge heyye suwal kurumun den dannawani e Allah rasula hendu anghen kamala warabbuda derabe ekama maafeden bernu mejje wara awasa wa gos Allah rasula ga ariha wadagen e wahdanne timanne nenguniye timanne afu ko debbarga wahadakka ya kiga hadis kurabani innama sabru inda sadmatil ula hama karawarun ketteri kan oti musiba jehe bagutuge mane ki ketteri wam bagutuki haygatuga eye kitemme deravies ketteri kama kiga ekama kumas lashe erun hingama jehoma kiga agomenna kuriya deveniye ma yusnuwashe adi musiba lagatima budunna hakanuna beenun kamen nukurate hene kam ketteri kama kiga ekama kumas lashe erun kuriya nagara deveni wahake bayan ko devvi komme kas agomen komme kamegas hengulen jeheni ijabe vishnume heyo vishnume e aktimane komme khaire baane bay faharu timanne meeni timanne tikatuga timanne furaga nodewuni ma warabboda derawegen de henas ege ikole fahun habarega asfaane e botu misalaka vetti etabek maruwegen dia wahak ehma kamin hinga eru agumenna hiwedane ekamaki ei timanne attaka warabboda hitama eke goheke ehennames muli ekkon muli hadisa nuata muli jumla hayata vishnalima ene rangalan engene timannaga hayatuga muli mesoti heve awmen eka engene Yusuf alayhi salam ge jumla wahakiya vishnali awmen engene misalaka mihaku Yusuf ge faanu wahakiyamun gos walang ellala hisabat diya burani e hadaha ehin kala kameke midimami Allah nabiyge dariyeke walakan ellala nikmati haluga jehuniye konkahala kamen he midimavi paharegge warag ehin kagotuga vishnafaane hame gote walon negevi alaka badaduwegen gos vikkale woni hisabak kiya mi habnane hadire
الله نبي جا دليفلو نبي كم يوسف عليه السلام عليك بجنة بكالوني دعوس أنا كويس كيابن جل الله حسابك يعني ما بنان آه كهادري جلب بس دوني مولي ميها خيا جلدوني نوه إهنس مولي واها كاني ميرو جاي كله فانا كي أي مولي مصر إسلام كوري مصلح ما نكى كافر كم متيجا أي يبرو مصر إيرو إم ورقة حضورة كم جوا مصر إم نفوس كذا ميها بجندي كله فانو إيه سبب برو أمة بدو حضورة إسلام بجن الله كون تكورا بايك بجن دي كله فانو مسك كبرون أي ولان إلا لبي على أدي يا كيجا جلوجا هيد كوفة الله تعالى إجن دي مولي كله فانو حياة إجن دبي إدمالا إكامكو أقول من إبّا كيا هوتا ليما هيواني مي جوهك الناس مولي جملة كون مولي واهك بيشنا ليما من إنجي كله فانو سبب ديوما تكاكن الله تعالى هريها كما يقول في إهم بما إن كم كم جهدي هبه إهم بجن الله رسوله بيان رباني هريها كم جاوس عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير المؤمن ميها هريها كم جهدي هبه إهم بما إكان غتي هم إكان المؤمن ميهم نشأ أمي هذا بيت بيفرونه الله سبحانه وتعالى تكا أنما جاك كما أنما يجين كما أنما توكل كرم بابم بي إيرون أقومن نكي كم الدماء بس أقومن نكم فسه بجندان الله تعالى كي تقربانوغا ويقربني إن مع العسر يسرا الله تعالى ويقربني هم يجين مس هم كهربار مس نقول فهوغا فسه أناني الله تعالى بيان كره بيهن كام بانما أقومن نقول فهوغا فسه كم أناني مصيبة فهوغا فهي كم أناني إهم بيشنا كوريا دامبي الله الدعاء كرمبي الله أن توكل كرم بامبي إنه أقوم من نكي أقوم من حياتك ما يسوان جهين بايكان نوانه إنه كم أقوم من كم جا سيفر دبي كوريا ديمو إقابل كان بيجندانه الله سبحانه وتعالى أقوم من نكي بس دنيا جمي حياتك الله يقطع إيمان با الله دينك ثابت با الله يقين كم بابا أدي الله مدعاه كم بابا أدي الله توكل كرابك كم كم مرة كرافاشي أدي الدنيا جاب سيكون دبا أدي أخرى بحياتك سيكون دبا نركاج بين دنيا عذاب مت كرافاشي آمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.